Сонг женнет булан магъа сююнч берди деп айтып эсгерди деп айта Абу Гьафс оьзюню къурдашына тюшюнде. Гёресиз, къардашлар, оьмюрюню ичинде бир керен Шагьбан айны оразасын тутмакълыкъ себепден ва бир керен оьмюрюню ичинде Шагьбан айны бир гечесин Аллагь учун ибадатдан оьтгермекликни себебинден Аллагьу Таала шу гишини шу къабурда болуп турагъан азапдан къутгъарды Шагьбан ай янгургъанда. Аллагьу Таала бизге де насип этсин Шагьбан айны сыйлагъанлардан болмагъа. Шагьбан айны ичинде гючюбюз етишегенлер оразалар тутуп, садакъа этип, бир-бирибизге яхшылыкълар этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа кёп салаватлар салып, сыйлылыкъгъа етишмеге Аллагьу Таала бизге насип этсин. Къардашлар, биз Шагьбан айгъа бу йыл етишдик. Аллагьгъа минг макътавлар болсун. Бизин арабызда жумагъа юрюп турагъанлар, хыйлылар эсгерип биле, гетген шунда олтургъанлар, бу йыл арабызда ёкъ шунда жумада. Шолар да эсине геле болгъандыр, Шагьбан айгъа биз де етишербиз деп айтып. Шунда олтургъан бизге, бирибизге де гелеген Шагьбан айгъа етишежек деп айтып биревге де умут ёкъдур. Шо кепде гетип къалагъан зат шу дюнья. Шо бизин ёлдашларыбыз да шунда жумада олтургъан, гетген Шагьбан айда барлар, бу йыл Шагьбан айда ёкъ. Шону учун, къардашлар, шулай айлар гелген заманда хантав болмайыкъ. Хантавлар бар эди буса да, ички булан машгъул болуп, яда бир асси ишлер булан машгъул болуп, гьарамгъа гиргенлер болуп, эс табайыкъ, тавбалар этейик. Шу Шагьбан айда, Рамазан айда, гетген Ражаб айда саваплар нечик арта? 700, Шагьбан айны ичинде, мисал учун, бир яхшы амалны этсе, Рамазан ай этсе, 1000 керен арта. Оьзге айларда 10 керен болагъан савап. Шо кепинде биз асси ишде къалсакъ, Аллагь гьарам этген ишлерде бу айларда да къалсакъ, шо кепинде бизге де шо савап артагъанда йимик, гюнагь да артып къалса, кёп уллу къоркъунч, къардашлар. Шону учун хантавлар бар буса, эс табайыкъ. Шагьбан айны ичинде оразалар тутма къаст этейик. Аллагьу Тааланы разилигин алып, яхшы амаллар этмеге барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Гелеген йыл Шагьбан айлагъа да етишмеге Аллагьу Таала барыбызгъа да савлукъ булан, татывлукъ булан Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Гьали бу гелген гьазир оьлюге жаназа намаз къылайыкъ.